Kempot mazé arekkán notun jinis cúru óiye de dehá zar. Óde Examination Board of Rohingya Refugee bóle. Asól ibá ki? Itará ki endilla bála ham gorér náki hóraf ham gorér? Ei jinis annánot mazé añár motamot hondilla, aijjar bídiyo ibát mazé onoráre zanaiyum. Facebookot, social mediat gólile mottor muthe fuain ókkol eskulot zar, fuain ókkol fonná forer. Bout zon dilor mazé aibó de kempot mazé ibá asé, mazé ki cúru ói giyé. Añár dilor mazé bout dhoilla dhoilla sual ókkol aiccé, mane ki ere ki fuain odún edún ki, fottín Facebookot mazé sóbi dekí, dekká dekí, ere yar fore mac goródún dehá za, ekká uçó, beca beci jinis. Añí saidde añár zará niki bídiyo só, añáre fosón goré, ítarare añí ei jinis tán ekká gorí zanai di, ítarattú no clear ói zagói. Foila cúrut mazé añárattún honó ekkán jinis zanibar agottún ekkán jinis zana foribó de yián óilde, yián ar ki? Mane Examination Board of Rohingya Refugees, ziyán hoór, zibáre niki EBRR hoó za. Foila cúrut mazé zana foribó de yián ki? Yián óilde ekkán community based education body, mane ekkán añárar elóm tottaza óibolla, community mazé ekkán jinis, ekkán ziyán niki elómor ekkán mamala asé, yiánore añárar community mazé mozbut goríbolla ekkán education based body. Ziyánore niki banaiye añárar Rohingya zará niki mastor ókkol asé, ma baf, parents ókkol asé, community r endilla dhoóñr dhoóñr manúic ókkol asé, itará beggúne mili zuliyóre ei jinis yiánore banaiye de. Añárar báfana mutabek yián óilde ekkán emtahan hoilé, baiththát mazé buzíte sailé zoro, Bormát mazé yar age zeéne niki emtahan loito 10 kelasot tó, 12 kelasot tó, fuain ókkol hondilla fonná ókkolor uore dine raite emtahan aiyér hoiyére. Yá guñça mani, guñça Bormát meman aiyén guñçat mazé ze emtahan loito sual óilde ekkán ek dhoilla. Mane Yengumor mazé sual zendilla, Busidongor mazé sual endilla óibo, Mondur mazé sual endilla óibo. Bormár mazé zedún eskule fuain ókkol asé, beggúne ek dhoilla sualore fonná foijjé de inore pray goríbo de. Te endilla óile mottor fuain ókkolottu ekkán competition, mane ekkán azuwa zagói, hondilla hoilé edún fuain ere zodi honó ekkán fonná cúndor gorí fora foribó, fonnár uggwá pressure ai zagói. Mogor añárar kempot mazé ekkán ekkán eskul, sira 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 eskul. Te endilla óile zattú zendilla mone hoó, endilla gorí ere emtahan di faribo. Sur gorí hoó, bout, te ei yián no óibolla bóli, asóle ere kempot mazé zedún niki eskul ókkol asé, eskulor nam no dóri, camp 1 ottu camp 2, camp 4, zedún niki kempot mazé eskul asé, eskul ín beggúnore mili zuli, zibá niki Board of Examination, EBRR hoó. EBRR hoó. Ei ibáye itará beggúne mili zuli ekkán sual banaibo, sual yiánore guñça kempot mazé zedún eskule fuain ókkol asé, beggúnolla sual ek dhoilla óibo. Endilla óite gele fuain ókkolor ziyán niki fonná forar diyan asé, effect asé, yián asór bec foribó. Mane fonná zotor mazé pressure bec goli zaibo, fonnar ekká bec diyan zaibo. Tar mane itará fonná cíki faribo. Endilla añí zotor mazé niki bídiyo banai, añí kucíc gorí de fura detail uggwá bídiyo banaibolla. Etolla bóli añí tuáñre ei ibá bonti keéngorí bonti aiccé de yián ekká gorí hoi diyan. Epril 19 tarík 2025 mazé uggwá mastor ókkolor uggwá komiti boni aiccé, mane ibar babote eriya. Yar fore 27 tarík Epril 2025 mazé announce gorí diya lage, mane kempot mazé uggwá endilla endilla system óibo endilla hoiyére. Foila cúrut mazé, itará zará niki ibáre organize goijjé, itará fottí zon fottí eskulot mazé visit goijjé. Visit gorónor baade foila cúrut mazé añí fúinni de 53 nan eskul join óiye, mane ei mocuwara ibát mazé beggúne ekmot óiye, ham yián goijjum goi. Te ehón fúinni de 60 tan eskulor plus, 60 tan eskul, 60 tan eskul plus, ei zibá niki EBRR hoiyére uggwá ek board examination asé, ibát mazé join óiye. Mane 60 tan eskul beggúne miliyére ek dhoilla sual loi emtahan dedde báiyain ókkol. Ek dhoilla emtahan dedde uggwá systemor uore. En óile arekkán kúcir hotá óilde, itará zibá niki uggwá system banaiye, EBRR examination, board examination ibá, itará foila cúrur emtahan already cúru gorí di félaiye. Zenne niki añára photo, video, Facebook mazé ikká tikká dekír hoiyóre, itará ibá first exam cúru gorí di félaiye. First exam hoilé ibá 3 mac emtahan no, bosór emtahan no, 6 mac emtahan. Toi fúinni de bosór emtahanor mazé bóle aró yattún aró bari giyói. Foila cúru aijja cúru goijjé, incállah. 1500 uore lóti eskulla, 5 kelasor eskulla fuain ókkol cámil asé. 750 zonor uore lóti grade 7, 7 kelasor fuain asé. 250 lóti 12 kelas, grade 12 or student fuain ókkole emtahan diyé de fúinni. Tar mani 2500 uore eskulla fuain ókkol ei uggwá system ibár andare emtahan diyé. Ettefak ór fán lage. Añí e mastor ókkol, macáf ókkol loi hotá hoide motafek, ei itará macáf inor ei ham annán gorónor gullan ki? Añárattúno zana foribó, onorattúno zana foribó, en óile yián añí onorare hoi di félai. Zibá niki EBRR board exam asé, exam ibá sirif entánolla buli hoiyóre banaiyé de no. Ekkán jinis aró asé. Foila cúrut mazé, kempot mazé zedún school ókkol asé, school, gura school hoó, dhoóñr school hoó, zendilla school óibou goi, fuain beggúnottún ek dhoilla quality education ore fa foribó. Yárfore zeén niki macáf ókkol asé, mani zará niki school fuain ókkolore fonná forát asé, ítaralla cúndor gorí training hoó, guidance, mani fuaindóre hondilla gorí fonná fora foribó, fuainde hondilla gorí fonná foraile fuainde buzibó de, ei system or training ítara cúndor gorí time e time e meeting dibo, training dibo. Aró ei board exam zibá niki school fuain ókkol participate óiye, mani entán diye, ítara zodi ki entán dite gele pass óiyore zodi ki